Yus tsis yog niam thiab txiv ib tug tub cag los zov niam thiab txiv lub tsev, ces yus tsis txhob rov qab los khaum tej nyab tej nus kev. Neej tsa ces luag tsuas txeeb luag txoj cai, tiam sis yog thaum uas koj rov qab mus dai neej dai tsav, ces yus yuav ua ib txoj kev rau neej tsa ntshai. Thaum uas koj noj tsis qab nyob tsis zoo, ces neej tsa yeej tsis xav thaj tsob, vim neej tsa ntshai yog yus txoj kev muaj mob. Tej neej tej tsa ces luag tsuas pab yus kom tau ntsej muag, tiam sis yam uas luag ntshai thiab txaj muag tshaj yog luag ntshai yus txoj kev tuag. Koj lam nyob xwb tsis paub, muaj ib siab ob qes los luag tsis xav muaj koj, vim hais tias koj tsis muaj txiv tsis muaj txij muaj nkawm lawm ces luag yeej xav tias koj yuav npaj tsis tau ib pluag los rau luag noj. Yus tus neej tus nus ces yog niam thiab txiv yug zog ib plab, tiam sis tus uas luag tsis nyiam thiab ntxub tshaj plaws ces yog koj tus nyab. Qhov uas luag ntshaw thiab vam ces tsuas yog thaum uas luag ua liaj ua teb tsis xyeej es luag tau txib tau khaiv, tiam sis thaum uas luag ib tug tsiaj ib tug txhu puas ces luag yuav hiam hais tias yog koj coj vij sub vij sw los paug los aiv. Tus uas luag tsis tau hnov thiab tsis tau paub txog es luag tseem tsis tau ris siab ces luag yuav mus los luag mus luag nawb mog. Tiam sis tus uas twb tig los hnov kuv cov lus no tag lawm ces tsis txhob kub siab thiab tsis txhob ntshaw, vim hais tias ib txoj kev mus dai nyab dai nus mas yog ib txoj kev uas thaum raug luag tsim txom saib tsis taus mas thiaj li yog ib txoj kev uas tu siab tshaj plaws. Es hnub no yuav muab hais ua lus ceeb toom coj los qhia rau ib tsoom nkauj nrab txhua leej txhua tus uas es rov qab mus nrog tej neej tej tsa tej nyab tej nus nyob, es txawm yuav zoo yuav phem los lam nyob koj lub qub tsev, es koj lub meej mom thiaj li yuav tsis txawj tag nqe. Mam li sib ntsib dua daim tshiab thiab cov lus txhawb zog nyob rau tom ntej no. Sib ntsib dua.